Hello. Phung kaham sir. Phung kaham, phung kaham, phung kaham. Ang chini Kok TV ni nwng bai kisa kok kwrwngnai hinwi miyani patimungno twiwi nai. Da, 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 belai hambai. Sir, hwnkhe miya Twidu o je patimung kaisa patiwi thangmani je Twidu ni aroni je lukurok je borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia no je miya kasumani, je miya a kaisa khwnao Jonojati Morcha ni bo kaisa miya aro panda tongo hwnwi, o panda o thangphuru no Patal Kanya Jamatia no kasuwi miya ur pati laimani. O patimung no twiwi nwng tabuk tamo phirokmung nai sir, bobo hai wngwi abo hai wngkha? Belai no motwi samung rokno selengo plus nasleo. Patal Kanya Jamatia to tabuk TPF ya. Bo ek somoy TPF tongkha, thik ase, kintu tabuk to Patal Kanya Jamatia tabuk chini biswoni ek number party ni, chini BJP party ni, bo tabuk chini Tripura haste ni bo vice president. Hwnkhe Patal Kanya Jamatia no kasukha mane no chwngno kasu, BJP no kasu. Haiphano BJP no kasuwi para amchaio mwtwi hai kasuwi chwngno atok narik maya. Miya chini kaisa Jonojati Morcha ni kaisa program tongmani, panda tongmani, o panda o Tripura Motha ni 3000 moton jogdan khaina kok tongmani. Borok o kok khwnawi se borok o jogdan sabha no banchal khaina bagwi o nungra rajniti khaio. Agami dino chwngbo Jonojati Morcha rogo chwngbo achugwi tonglak. Ang Tripura Motha ni Supremo no ang request khaio, koyo je mwtwi hai nungra rajniti ta khaithung, nungra rajniti khai chwngbo mono protirod khainai, protibad khainai, chwngbo moni bwsano jobab rinai. Hwnkhe sir, tei kaisa je miya khwnamani, je BJP rokno to kunu kasuya, chwng Patal Kanya no simi se kasuo, Patal Kanya agi public rokni thani NRC ni bagwi rang chamani, rang naharmani eba bini NRC case khaimani, o NRC case tabuk biyang kwmai thangkha, tak tamung bo NRC case no rosawi bo tabuk tamung BJP thang, bo tabuk o rang no kari ma rwnai hinwi public rokni khugo miya khwnamani, hwnkhe BJP rokno to borok oro o je kasui tongnai bo lukurok borok kunu BJP rokno to chaya hinya. Borokni bono meeting khaito, thangto chwng Patal Kanya no simi se kasu hinwi borok police no sawi khwnarima rok. Abo le bwswk jotoi kubui wngna sir? Acha, mo kok thaisa ang tei kaisa kok sanai. Nini kok bisingtwi, nini channel ni bisingtwi. Agi chini Pradyut Babu tam party khaimani. Ek somoi bo to Tripura rajyo ni bo to Congress ni president tongmani ya. Tak bo Pradyut Babu tak Congress ni president da. Ang mo kok no ang swngna nang ta, swngna nang ta. Hwnkhe tabuk tei Pradyut Babu ki Congress ni president da. Hwnkhe chwngbo jodi no sakai je Pradyut Babu no chwngbo motwi khe Congress ni je tongphuru borok bai doka khaikha hinwi chwng bono kasukhai, tabuk Tipra Motha rok tamo wngnai? Ha? Ek somoyo Patal Kanya TPF khaikha na. Tabuk to Patal Kanya TPF ya bole. Tabuk to bo chini BJP ni kaisa vice president hasing Tripura hasteni. Hwnkhe chwng bai challenge khaima kwlaio, chwng BJP bai challenge khaima kwlaio. Patal Kanya to tabuk TPF khailiya bole na. Tabuk Patal Kanya chini Tripura hasteni bo chini BJP ni vice president. Hwnkhe Patal Kanya agi tamo khaikha, tamo khaiya mo agini bepar. Tabuk to Patal Kanya to tabuk chini Tripura hasteni vice president. Hwnkhe chwng jodi swngkhai je Pradyut Babu bo to agi Tripura hasteni bo president Congress ni. Hwnkhe Pradyut Babu khai ta Congress o khaiba. Ta Pradyut Babu bo Tripura Motha se khaina bole. O kokno ang bongni bungno, bongni je dolni borok rokno ang swngna muchung ta. Hwnkhe tei kaisa sir, je o patimungni bisingtwi no miya je aro hall nokni phainai BJP rok je public rok kasui tongphuru public rokno khitarwi yak rok dukhu mankha, hai rok hinwi khwnamani tei police rokni sago dukhu mankha rok hinwi khwnamani. Abole bwswk jotoi kubui sir? Chini BJP sob somoi no chwng nungra rajniti khaiya, chwng ekdom chwng mwtwi hai sontras no chwng prosroy rikha, sontras chwng, sontras no chwng, sontras ni rajniti bo khaiya chwng. Mwtwi hai rajniti, nungra rajniti bo khaiya, plus chwng mwtwi hai sontras ni rajniti bo khaiya. Chwng BJP rok kuno dino mwtwi o khitaro hwnmani, mwtwi hwnmani mo chwng chini BJP rok khaiya mo. Hwnkhe sir, miya o je patimung pati tongphuru o, abo hai lama kasui tongphuru o, te tabuk aro kaisa songsod ni MP borom gwnang Reboti sir tongo, tai aro Rampodo sir tongo, tribal welfare ni tabuk minister. Hwnkhe tai sir song norok bo tongo. Hwnkhe norok le abo lama tei aphuru ma de ma laikha? Rampada bono, babuno kasujak. Ulo police se o lama kasumano poriskar khaiwi, police se bono bebosta khaiwi o jaga pusogwi rwo. Chini kok khe main mudda hwnkhe tamo, bo main mudda hwnkhe miya je Tipra Mothani borok rok miya BJP bana romnai. Borokni thani borok information mankha na. Hwnkhe aboni bagwi se o chini program no, ei je program tongmani, joining program tongmani, plus chini tei community hall o chini je Janajati Morcha ni uddoge chini bo kaisa panda tongmani. Hwnkhe mono banchal khaina bagwi se borok nungra rajniti khaio. Hwnkhe tabuk sir tei bwskangni je mo hai wng tongmani o je miya patimung kutung kutung tung tung tongmani o jora o miya, aboni twi nai o je public je kasui tongmani je, abo hai wng tongmani o jora rogo abo hai kunu police ni thani FIR rok abo hai rok khata khlaijak kha norokni bwkhaktwi? Tabuk porjonto chwng kunu FIR khaijakya kho, kintu mo chwng nainai. Do sir, hwnkhe nono hambai, tamo hwnkhe chini Kok TV bai kwrwngwi miyani je tungluk tungluk koktwmano nwng saharmani bagwi.